халкъан илли даима а шен къомаца, цуьнан дог дохдеш, цуьнан дог-ойла ойуш. КӀезиг дац вай иштта иллеш, уьш мичча а хенахь хезча, сиха кхеташ, массеран а цхьатерра дог тохало, массарна а дуьхьал хӀуьтту дӀаихнарш, дӀадевлларш, лайнарш. И ду и халкъан илли, даима а шен къомаца, цуьнан дог дохдеш, цуьнан дог-ойла ойуш. Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. ЦӀераш, иллеш, аьзнаш, хӀора заманахь шайнаш. Цуьнан цӀе цхьаболчу кегийрхошна башха йовзуш ца хила а тарло. Иштта нисло-кх и, хӀора заманан шен турпалхой, массарна а бевзаш, безаш. Юха цхьа хан дӀаяьлча, кхин чкъор тӀекхиъча, уьш дӀабицло. Вай а бу иштта турпалхой. Бакъдерг дийцича, башха дукха-м бац уьш, вайна ца бовзал, вай ца биццал. И санна болчеран кхолларалла бахьана долуш дагахь лаьтта ала мегар ду нахана дӀаяьлла зама. Вевзаш иллиалархо, 90-чу шерашкахь нохчийн эстраде юкъаваларца эзаршна адамашна везавелира иза. Цуьнан иллеш цо дӀааларца цхьаьна халкъ хуьлура. И ша санна боккъала а нохчаллех дуьзна цхьа тамашийна синтеме ду уьш. Цкъа хезчунна дагахь лаьтта долуш дара цуьнан тембр, оза тембр. Цо аьлла илли цуьнан хилий дӀадодар. И ву и царех цхьаъ, Нохчийн Республикан халкъан артист Дидигов Бело-Хьажа. Буьйсаниг хила, доттагӀий, накъостий, йижарий. Суна сайна дагахь доцуш, цӀеххьана нисвелла со хӀокху телекомпани дахара. Делахь, шуьга вистхила, шуьга дош ала сайн меттиг баьлччара, хабар доцу дуьйцуш, шуна илли ала хьожур ву со дахара. Соьгара дагахь санна тховса, сан иллица, сан репертуарца дахара. Кхачам боцу агӀо шайнагахь